Apay, akastoy ti biyag. Agrurutap ti parikot. Apay nga uray anya ti aramidek. Jak makasapol iti solusyon. Apay, anagsipnget ti aglawlaw para kanyak. Kaano asumingising ti init. Tapno lumawag kumamot ti dana at taluntunak. Tapno lumawag ti lubong ko. Apay, anaatap kanyak tinapintas agasat. Mapili ka di, tirumbang nga agbyag itinasayaat. Ti pagbayan, tiragsak. Tao akmat, ngam apay, amailidlidingak. Apay. Napno ti lubong iti parikot. Agluplupyas met ti solusyon. Tunggalwa a manakanak adda ipus na apagkaak. Tunggal sumangbay arabii adda sumaruno a bannawag. Ket iti tunggal pan nakaidugmam no tangaden tayo ti langit adda latta na bisked atakyag akada tayo ket mangbatak. Dagiti tugot iti dana ti biag. Subscribe to this YouTube channel and hit the bell button. Naimbag nga orasyo amin gagayem. Ti pakasaritaan nga intay kan biag ita, ket naadaw iti padas nga impatulod ti pagayam, anagpailingad itinagan nga art at taga Nueva Ecija. Ngam sakbay na, intay man pa ibasa dagitoy akablaaw. Shout out kada Engineer Abe de Castro, kan Veron de Castro and family, Madeline Milo, Josephine Jose, Willine Damaso, Cherry C, Jingjing kan Lydia Yao China Mix Vlog. Happy birthday iti anak ko ani Jade from Mama Jasmine ditoy Qatar. Makablaawan ni Roy Carlos Fernandez, Maribel Cortez, Milagros Bangal, Jomar Kabutahe iti Tangkarang, Alamino City, Pangasinan from Mildred Fernandez. Happy birthday kaniinang ko from Annalyn Ngalam. Shout out pa kada Wilma Baroga, Cristel Telan, Elena Antonio, Sonia Kasaywan ken Wilma Balaba. Advance happy birthday Crystal Angel Gutierrez ken Alvin Dre Pastor, Ditamino Sikwan, Mantakdang San Quintin, Pangasinan from Mariel Gutierrez. Shout out kadagiti office mates ko ada Paking Regino, Archie Arellano, Arlene Francisco, Jana Marquez, Nancy Dason, Emmeline Erang, Rainier Barcelano, Rester Lazaro from Total Howling Titabuk Kalinga Apayao. Alonso Maliaga kantanya sa family di Taal Lakapan from Homer Alamo. Ricky Soria, Nomer Castañares, Neil Cardenas,
Seji de Guzman, Freddy Buhokan, Sergio Caranza, Leo Freyo, kani Abalayan Colari Cabatuan from Dante Caranza, ti Barangay Banog Norte, Bani, Pangasinan. Shout out kada Red Mill, Glory Salonga, Leia Afunay, Flori Castañeda, Chalaija Abad, kan Leyniki Alejo. Valdez kan Takang family di Takalinawan Norte kan Passion family ti Andarayan from Mary Jane Takang. Bantulino kan Bumakod family ti Barangay Maawi Alaminos Pangasinan from Arnold Bantolino. Anak ko ada Lorena kan Jimmy Silva di ta Ibiza Spain, kan kabsat ko ani Conchita Andrion di ta Barcelona Spain from Leonora Bautista. Ang batali kan Rumbawa family ni Tatang Jelly, Nazarene, Angela kan Armel from Melanie Rumbawa. Likod Carantes, Layugan kan Ayawan family from Karen Carantes ti Singapore. Advance happy birthday kan Inang mi Cecilia Desiang Ferrer Ronquillo kan kakaanakak ada Joffrey kan John Eric Kakam from Susan Ronquillo. Primero kan Paras family ti Kayasan Kamiling Tarlac from Raquel Paras ti Hong Kong. Shout out kada J.R. Frase, Nati Agustin, Domilin Miguel, Mark Joseph Albayalde, Raiza Tugas, Menchi Oredina, kastamat ni Loves, Maribel Bowat, Belinda Ramos. Kan ti Bolosan kan Ledda family ti Balawan La Union from William Bolosan Sr. Intay nga rodon ituloy abasaan ti surat ni Art. Dear Manang Emmy, naimbag nga orasyo amin nga awan labas. Ilingad na klaangan itinagan nga Art Manipod Nueva Ecija. Manipod na birukak ti YouTube channel yo, kanayo nan apadaanan kan dengdenggak amin nga uploads yo. Pasaray dua apakasaritaan ti dengdenggak iti maysa nga aldaw. Gaputa daytoyan tinagbalin nga stress reliever ko. Dito'y ngamin a drama tinakangagak no kasano karigat ti biag ti maysa nga OFW. Iso asaludo ak kadakwada. Uray sa anak nga OFW, kayat kumot nga ibinglay ti pakasaritaak, bareng makaitad adal kan inspirasyon kadagiti padak adumdumngeg. Sapay lako mga rodmanang, tama pagasatan mo't amapili daytoy padas ko nga innak isalaysay. Grabe ka, Art. Nagngangato man ang tinaalam ka dagiti quiz tayo. Agbalin kan samutan adins lister. Agyaman Nika. Ar-aramidak namin ti amin nakabalak. Tapno makaalak iti na nga to a grades ko kadagiti quizzes kan exam tayo. Saan ka laang a best, Art? The best. Kasla saan ka at tao iti daytang ar-aramidam. Kasano nga ming ar-aramidam dayta? Basta. Renabi nga agbasbasa kadagiti notes ko. Renabi kasanon ti panaturog mo? Kanayon ka maladaw ang maturog? Okay lang Nika. Ti importante na nga to ti grades ko. Ngam stress ka una yan. Masapol mo mutiin na. Amok day ta. Ngam kayat ko amatunoy tara pahap ko. Ken para matlang iti pamilyak tar aramidak. Sa bagay, maawatan ka mutket di. Ngam di mo lipatan asalwadan ti salunat mo ha. Agyaman na kiti panangyali ka kam kanyak Nika. Amom, idol da ka dagiti ka klase ta. Ket uray siyak, nalaos ti ragsak ko para ken ka, gapo ka dagiti achievements mo. Thank you Nika. Amom, makapabang arman itirik na ti kastamang mangagkukin ka. Ngam, kuma, makakuyog da kamot nga aglang ay sagpaminsan. Saan apuro balay ken pagadalan laangan tin into naram. Saan mo't apasig nga adal, Art? O sige, bayam, tanad dawayak. Sumurtak kada kayo.
ko. Umay kamanganan, bayat anapudot pa iti makan. Mabitlangan, mamang. At dalaliplop pa sa kanots para iti quiz ko yung bigat. Kanayon latta nakasta anak ko. Umay kakit din. Saan ka makapagpanunot ang naimbag na awan nagyan tatyan mo? Jack pa'y nga minalpas dagiti reviewers ko, mamang. Amom anak ko, siyak ti madanagan iti kastangar aramidam. Mabaybay amon ti bagim. Pasensya kayo, mamang. Ngam umadani nga minan ti finals. Masapo lang makareview ka na imbag. Maawatan ka matkat, anak ko. Ngam anya ti serbi ti nangangato a grades mo no makaala ka mat iti sakit mo. Di kaya danag, mamang. Apama na malpas ko na ito'y. Mga anak ko na dagos. Sige nga, Rod. Ay, talaga ajak amo no kasano ka mapakisaritaan. Uwin ka di, mamang. Malmalpasan da ito'y. Promise. No talaga adi mo kaya ti pumanaw iti sango ti computer mo. Mangyagak laangan iti kanam ditoy. Ala, saanan, mamang? Saan na balay tamalmalpasan da ito'y? Promise. Laglagi pa napatag ti salunat. Uwin, mamang. Bayan nyo. Agi na naaktumatan kalpasan ti finals. Basta di mo lipatan nga ipaayan iti oras tabagi, manak. Uwin, mamang. Katagyaman na kiti panangyali kakayo kanyak. Anak, nakariing ka pailaan. Wen papang, apay ka di? Kat no alas 12 ititang nga trabi. Saan ka kanupay anang rabi ko na ni mamang mo? Jack pa'y matmabisin, papang. Madamdam malabasitan. Anak, amok anapatagtar aramidam. Ngam napatpatag ka kada kami. Agyaman ak, papang. Sigin, inkay maturugan. Sana balit amalmalpasan da ito eh. Mga anak tumatan. Ay, sige nga, Rod. Lepaso mo da itatap na makaturog kamatan. Parbangon ton, anak ko. Da kami kan ni mamang mo ti madanagan iti kastangar aramidam. Perfect mo man ti quiz tayo. Naglain ka talaga. Makapaapal ka talaga. Kabalang mat day ta, basta agpursigi ka ni ka. Ken, maragsakan akmat. Tada na sayat ang nagbanagan ti panagpuypuyat kong agri-review. Sika talaga. Ngam amom, kaslaki mutong ka pa yan iti panagkita. Ha? Naimbagtasan amadmadlaw dagiti parents mo. Ni, saan mat? Ngam kanay na palagi panda kadakas tinalaw sa panagpuyat kan tijak panpanangan iti nga oras. Talaga amot ngamin. Ibagbagada lang ti agpaiso. Iso nga ita, agbusog ta nga agmerienda. Anya? Alakit din. Mapan ka nagpili iti kayat mo kanan. Apoy ang siyak laong. Umay kakit din. Ha? Agidan ta. Tapno makaaduta. Grade conscious sa katalaga manipod ubingak man ng Emmy. Nasakit tinakam ko no saan a perfect wenno nangato ti grado a maalak tunggal adda exam wenno quizzes ijay pagadalan mi. Manipod ngamin idi nagiskwela ak talaga akanayon nga adda pamadayaw a magunod ko tunggal aglepas ti school year wenno ti klase.
Kat kabayatan ti panagdakkel ko, naimula iti panunot ko amasapul alala ingek, tapno saan amasayang tigasgastusen dagiti dadakkel ko iti panagadalda. No ti dadduma anaganak, pakaragsakan dati kinasaet nga agadal dagiti anak da, sabalimot da papangken mamang, tamadan danagan da akanayon, gapo iti masansan a panagpuyat ko nga agreprepaso. Armando, awan ka di ti madmadlaw mo ka ni Art. Kasla saan mo tan arumrumor iti silid na, no kasta sumangput manipod iti pagadalan. Agpupupok mo't latan. Huwag nga Rodsyone, kanayon nga agreprepaso. Saan pa yun namangmangan iti husto nga oras? Di namot ngamin kaya ti maisturbo tong galadar aramiden na. Malipatan na nga agpaiso ti mangan. Kas itay, inayabak ta mangan tayon, ngam di namot kaya ti rumor iti silid na. Lep-lepasan na kanupay tar aramiden na. Ay, saanen anasaya ti kasta, Shone. Masapul mo't nga ginanaa. Aramiden na mo't nakasla robot ti bagina. Mamin ano mo't nga ibagata, asaan nga importante akanayon anangato ti grades na. Ngam, anya nga iti maaramidan ta, lukasta mo't ti kayat na. Masapul ang makasaritak manen. Saan na mabalin ti kasta kanayon nga aramid na. Ang mga nogsakit. Maawata ka talaga nagagat nga agadal. Ngam, kasanumot ti salunat na. Dayta nga rudket. Kan may isa, sana mabalin nga itila ang grado ng agrekos ti lubong na. Amom, Shone, kaya't kumot makita naragsak ti anak ta. Nga da kumamot sa bali apakakumikuman na, malaksid iti panagadal na. Huwag nga rud sapay kuma, tama panunot namat nga ikan importansya ti bagina. Agpaiso dayta nga imbagam. Masapul ang makasarita taan na imbag. Ngam saan ta nga agong unget. No di kat iparik nata tinalabos apa nang ipatagtaken kwa na. Iso amasak nantaken kwa na. Podno dayta, napatag-unay kanyak ti anak ta. Kaya't kung agbaligi iti anyaman akayat na. Tapara metlaang dayta itinarimat ang masakbayan na. Ang mabaybayan ng tibagina. Masapul nga agbalin mo't anaragsak Iso ang masapul at tarabayan ta anak ta. Saan lang nga iti panagadal na. No di kat agraman pa yun ti estilo ti panagbiag na. Kasta tilangam, kasla saan ka manan anaturog Okay aklang Nika, kabailakpay. Nagadungamin ti masapol ang ma-review. Kabailam ka di pa ngagpaiso. Madlaw iti rupa makasla na bambanog kalauna yan. Kita ang tamatam nagnisitan ti aglawlaw na. Di nakpagdanagan, nairwama kon. Saanen anormal ti kasta nga aramidam, Art? Saan mo arwamon ti bagim iti kasta nga aramid? Nika? Amok nasaririt ka. Ngam kasano, no saanan akabailan ti bagim ti kastangar aramidam. Sana bali, dandanin malpas dito a semestre. Makay na naakto mutlangan. Amom Art, ti biyag, saan laang ama ipapan iti grado iti pagadalan. Awan pagmamaayan ti bannog mo no mauspital ka laang. Agi amanak manan iti concern mo. Idi pa nga ibagbagak asaan anasaya ati kastangar aramidam, dinakmat ngamin ipangpangag. Saan mon nga orayan amalpas daytoy a semestre sakbay nga aginana kaakas iti kunam. Nika? Jak kayat nga dadaka sa mapasamak ken ka, gapo iti panang pressure mo iti bagim. Amok apilpilitam laeng,
ngamadlaw at talaga asaanan akabailan ti bagim, Art. Art, anak, alas 12 ni tatengat rabi Di ka kadipay maturog. Malmalpas kung aramidek papang. Di ka agdanag. Kanayon laang nakasta ti aramid mo, anak. Di ka kadi makarik na iti bannog. Namin anon nga imbagamikan ka asaan anasaya at ti kanayon apa nagpuypuyat mo. Pasensya kayon papang. At daman ngaminan quiz mi inton bigat. Isong agripasok ana imbag. Anak, nasaririt ka. Sana masapul nga agripasok ka iti husto. Laglagi pum daytoy. Saan nga importante kada kami ken ni mamang mo tinangato agrado. No adamot saan anasaya at amapasamak ken ka anak ko. Papang, awan ti dakas amapasamak kanyak. Di ka agsigsigurado, Art. At dadagiti ba nag-akabailan ti panunot ngam saan akabailan ti bagi tayo. Tandaanam kumaakanayon dayta. Kumusta ti quiz mo? Kasla na bayag ka analpas ita Jack nga rutan mo na bayakas Jenica. Kasla sana kasigurado ka dagiti answers ko. Daytan, ti ibagbagakken ka idipay. Gapo dayta iti sobra abannog kan puyat mo. Kunakmat ngamin nga aginanakamat. Amangan no nababati score ko ita. Nga maamuan to dayta no adan ti resulta ti quiz tayo. Amom, saan adakas no nababasag paminsan ti maalam iti exam wenno quiz tayo. Ti importante, saan ka nga agsakit gapo iti nalabos akariripasom. Makapaliday mat no bilang laang nababati score ko ita. Urayan niya ti resulta na, ipampanakkel kalatta. Agyamanak ni ka. Nukas pangarigan ta kasta ti mapasamak. Sa apay la ko matamaawatan dagiti dadakkel ko. Amok amaawatan da ka, gaputan na patag ka kadakwada. Sikala ang matnamin ti mang pressure iti bagim. Kasla nga min Jack Maklon, no bilang bumabati grades ko ni ka. Amok nga agsakit tinakam ko no mapasamak ti kasta. Iti kaunaan agundaway manang Emmy, nakariknaak iti danag maipapan iti agbalin a resulta ti quiz iti pagadalan mi. Amamok ti bagik manang, kat masiguradok at talaga nga agsakit tinakam ko no bilang nababa ti score ko. Jakman ammo, ngamno apay ngamin akasladyak kabailan nga aklunan, amariknak matlaang anabanugan ti bagik iti kanayon akapupuyat ko. Ayat ko laeng amapagtalinaad anangato dagiti grado kat saan amaupay dagiti naganak kanyak. Kas itinakunak ngaminan manang, consistent honor student tak manipod immadakak iti pagadalan. Kat sigurado amaupayak iti kastaunay no bilang bumaba dagiti grado. Banag asaan nga anamungan dagiti dadakkel ko.
Saan lata nagbaliw ti aramid di anak ta? Uray mamin ano ta abagbagaan. Wan nga Rodsyoni, namin ano na nang tedak iti makan iti silid na no kas ti amaliwayan na ti oras ti pannagan. Gapo iti kinabisi ng agreprepaso. Ngam kas ti asaan amangan adagos. Kanagpuyat latta. Diyak kayata nakasarita. Ngamin, amangan no ipagarup na alaplap dan ta maaddaan iti nangato agrado iti pagadalan. Agaman niya nga iti serbiti nangato agrado na agsakit to umutan. Gapo iti kastya nga aramid na. Abusun na ti bagay na Shoni. Ubing pa'y unay. Naganus pa tapno parigatan na iti kasta unay ti bagay kan panunot na. Diyak nga rod maawatan no apay akasta din na imula iti panunot na. Saan tamot akalkali kaguman tinangato agrado? Tinapatag, maipasana amin nga asignatura na. Dayta nga rod kat. Ay, kasi darabi, si Mary Pak iti silid na. Nakita ka na kay iti libro, hanggang nakaturugan. Isa binaybay aktap no makainan ako nak. Ngam itay parbangon na si Mary Pak manen iti silid na. Nakariingan kat agbasbasa manen. Talaga asaanan amat maturog iti husto nga oras. Bakit? Palagi pamlatan akanayon no kasta nga adagundaway mo Armando. Barang no dumngag tumutla ang kadata ni Art nga anak ta. Itay pa'y madamati klase tayo apalpaliiwan ka. Nakapuspusyaw ka. Kasla nga rod maulawak. Nika. Ha? Ngam, awan da ito eh. Amangan no, mabisinak lang isa kas ti tariknak. Ay, saanan anormal ti kasta amarikliknam? Tinasayaat, mapantalangan iji klinik. Tapno mataming da ka. Madamdaman to Nika. Enton malpas ti maudi a klase tayo. Saan ang mabalin, Art? Demon itantanpay. Ang mga noon niya ti mapasamakan ka. Nika. Kabaalam ka di ti magnaamapan iji klinik? Uwen, kabalak. Ala, umay ka nga rudan. Maulawak. Ha? Diyos ko, natali mo daw ni Art. Tulong! Tulungan da ko ma. Ipantayo iji klinik ni Art. Tulong! Mamang, papang, sa dino ti ayan ko. Ada ka di ti ospital, Art. Sigun ka nini ka akaadalam, anak. Kalata natalimudaw ka iti pagadalan. Isu nga impanda ka iti klinik para iti first aid. Sada ka inlayon dito ospital. Papang, Makitam ti epekto ti kanayon a panagpuyat mo, anak ko. Kanayon da ka apalagipan nga aginanakab at sagpaminsan. Di na kamin tumot ngamin ipangpangag ka ni papang mo. pasensya kayon, mamang. Papang, jak ngamin kaya tamaupay kayo no nabababilang ti gradok iti pagadalan. Anak. Art, napatpatag ka kada kami. Napatpatag ti salunat mo. Ngam tinangato agrado nga ibagbagam. Agpaiso ti ko na ni papang mo. Saan ba akasapulan ti kumlaw di nga anak no maisagmak mo ti salunat mo? Maawatak itan ti kayat ya mapasamak, mamang. Papang, kat ikarik, saan to na maulit ti inararamid ko? Rumbang laang anak ko. Naimimportante kakada kami ngam itinoan niya pa'y abanag dita.
Pudno ti imbaga ni mamang mo, Art. Agyaman ak, papang. Mamang, ti kayag danag. Manipod ita. Ipangag kunti amin na balakad yo. Agtong palak itan yaman na pagsaya atak nga ibagbagayo. Nairwardakan iti ospital anak ko. Sigurado ang nakabawi kamutan iti nalabas apa nga busom iti bagim. Mamang, tong paalam ko no anya ti imbilin ti Dr. Art. Tsak kaya to na maulit ti pan naka-ospital mo. Wen papang, naleksyon akon. Tiyakon baybayan ti salunat ko. Kun awan ti rumbang apanak nakam kada kami ni papang mo. Ipampanakal da ka, Art. Amumi ka ni mamang mo, anapatagdag iti arapaap mo, anak. Ngamkas iti kanayon nga ibagami, napatpatag ka kada kami ka ni mamang mo. Saan may akayat nga dadakas ang mapasamak kan ka? Maawatak, papang. Pasensya kayon, tasana ka dim nag-adagos kadag iti balakad yu kanyak. Anak, saan ang masukat iti nangato agrado, ti pa nang ipatagmikan ka? Agyaman na kada kayo, papang. Di kayag danag, agbalbaliw akon. Masapol abalansyam ti amin nga aramidem manipod ita anak ko. Nakita mo ti resulta ti panangabusom iti bagim. Wen mamang, talipatwo kong ti bagik manipod ita. Kat agyaman na kiti pan nakaawat kan suportayo kanyak kan ni papang. Kas itinakunakon, anak. Napatag ka kada kami. Iso alikli kam kumadag iti banag ang makapadakas kan ka. Agtalag ka iti kabaalam, Art. Sika ti kalaingan nga anak para kada kami kan ni papang mo. Agyaman ak, mamang. Papang, kat ikarik amanipod ita, agbalin ako na responsable iti amin na banag. Nang runay ti salunat ko. Diyak kay tagbalin na padagsun kada kayo. Nasayaat no aramidem amin dagita anak ko. Naragsak kami ang makangkangag kadagita nga isawsawang mo ita. Kat kanayon a panunutem nga anyaman ti mapasamak. Ada kami dito'y ken ni papang mo ang nakasuporta. Ken mangipatpatag unay ken ka, Art, anak. Manipod na ospitalak man ng Emmy, liniklika kon dagiti aramid ko, ang nakaigapwan tinapasamak kanyak. Pudno unay ti kuna dagiti dadakkel ko, amasapol nga agtalekak iti kabaalak, katjak aramiden ti makapadakas kanyak. Ininot nga rod a binaliwak ti sigod ang nakairwamak no agreprepaso ak manang. Kat mamati ak nga ititulong ti apo, napagtalinaad ko ang nangato dagiti gradok, agingga iti panaggraduar ko iti kolehyo. Saan laeng adagiti dadakkel ko tinaragsakan manang. Ultimo ti best friend ko aninika, nalaos ti ragsak na gapu iti panagbaliw ko. Ita adan trabahok manang, kat masubsubalita kon ti ado arigat ken sakripisyo dagiti dadakkel ko anang paadal kanyak. Italaan na amiris ko manang, asaan laeng ababaan iti nangangato agrado iti pagadalan, ti pang supapak iti panang paadal kanyak dagiti dadakkel ko. Nakarkaro pa'y itan, taaddan na talgad at trabaho. Kat maipaikon ti inar-arapaap ko,
anasaliwanwan a panagbiag para kadakwada. Sapay kumamanang tanakaitad inspirasyon ti pakasaritaak kadagiti dumdumngeg. Agyaman ak unay iti anusyo anang urnos ken nangidrama iti pakasaritaak. Toy pagayam mo, Art. Pagayam ko nga Art, amok nga adu tinaagsaw nga adal dagiti dumdumngeg. Nang runa dagiti anak, amadama pay laeng apagad-adalan dagiti naganak kadakwada. Amuda itan, asaan laeng ababaan iti nangato agrado, wenno pamadayaw timang paragsak kadagiti naganak tayo. No diket kang runaan ti panang taripato tayo iti salun at tayo, tamay samot daytoy anapatag abanag a makatulong tapno matunoy tayo dagiti arapaap tayo iti biag. Sapay kumata mataginayon ti salun at yu apada-pada, tapno na naman nyo ti bunga ti panagbaligim ken ti sakripisyo dagiti dadakkel mo iti panang paadaldakan ka. Alakastan pagayam ko, katagyaman na iti panangibinglay mo iti padas mo, iti programa tayo. Dagiti tugon, iti dana, tibiyay. Tintun, mapunas, dito'y lagi. Dagiti, naglabas, asaan, kan panubo. Liday kan ragsak, Isu